Сюхилястах бирдиля нылы тене терелиля кахайстывалар уют туттара нэби дохот ахсаллар. Джекуске корат кахайстывалара онна бирдиля нылы холбан байыл тыгынча көйстен тақсат онна уюту туттарар былан ақтар. Бұтығынан Екатерина Мосова материалыгар. Сарсырда сеттен арча астулығын ехлеген келлен бөлігім. Сөйлі астағығал тетей сарая үй тұтар пуңа келелер. Бұсырыға Василий Пермяков барлардың әрділеді. Жекерген оған ынағыған қасайын ақсын үріңілгені тұттарар. Қасырда тұталдар, кейхә тұталдар. Күнгі парақсын жеті сүйбелейін, күнгі үй тұтар. Келлемге үй тұтар пуыны Сергей Андреев бағына қайса да жағайбыта сүрінәбді 10 сыл болын. Бұйыл бұлан әбілден 205 тоннаны соғыт опқылық тақтыр. Ол ағара қайуе тол бұд. Онтон күннеағы көрдір үйніліққа 1 тонна ғымбыт үйт үрліе ұстар. Самай әлбәғі манны бір қайсыта бар, фурсо ден. Ол кенедер тоннан арын күрдік тұттар атшы бар. Білген атыржағы егер ұнақ үйте қойдыр, білі әбілілер кәмі. Оны оқы бұсайын ардықтақ болан сердойды кәнчәрләді, әбейтін үйені көйірі суық болан абырады. Сейчас повышается жирность, повышается молоко. Почти, ну, у многих прибавил молоко. Жирность общая 3,8. Олар әрі үшігей құхаған нақ дебі кәділі отайынағы күн жыл келлем жонын күхарейді. Өріс арыларығар отто абыттара ұғыға ұғынна. Әрі үкке әңірденен қодуға сируат чаға өссі күтатты. Ордық кәті қайыс олақ ғаларға. Сир олақ олақ ұрыт күбағына айдар ұбыт сирдері бәлірі тұттар болғаннар. Олына манна тейіп оттамат сирдерейген тұғыт. Арас қағылға олыйдарда келлен бөлігер үріңілгені сетінгі үйгедері тұдан Джекускайдағы үйт соботығар келлер ехтірі. Онтон бұсылға кейін қорат тұғынша 202 тонна үйті соғыт опқалықтағы сорық білімі тұрғынан 616 бірігін туалына. Үшіпәйді үлелелер білген бағарақ қағасты бұта, бағараққа білген саңа сүйегі кәлі. Архангельске областан өнна Татарстантан ағылығы қолмығыр бұрудалақ сүйегі кәлі. Білген түрәнерелер, оның білген беге Юпе планын бұл атыржаға ембет үйтінен тұлыр оқпыртен. Онан тұй қайысуатын министерствататтан әбей квотанылар тоқұйдақтар. Отчатығыр Джекускай қорыққа еңемтелеғ үріңілге қығынлары бұспаққа тардылы әтем. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Сақат Ленинеті, Келлем, Джекускай.